yung iba naman delayed ng 60 minutes, yung iba naman 120 minutes, at yung iba naman cancel na. Ayan. Yan, dito po sa Roma Termini, Rome, Italy. Yung Roma Termini ay Grand Terminal ng mga train. Tapos sa labas naman nitong establishment na ito ay nandun naman ang mga Grand Terminal ng autobus. Tapos sa underground nandun naman ang istasyon ng subway number A tsaka yung B, A and B. Yan. Apple cake for 3 sa for the Mega Love shout out. Ayan, apple cake for 3. Hello po. Fernandez. Ayan. Hello po, hello. Salamat po sa pagdating. Ayan, meron ka na rin po jacket. May jacket ka na rin po. Ayan. Pwede na rin po kayo magbaba ng inyong bahay po. Para kung sakasakali man po hindi pa kayo ay magka-connect sa bawat isa, ay mag-connect na po kayo sa bawat isa. Salamat po, salamat. Danlike Fernandez. Ayan. Danlike Fernandez. Salamat. Il treno alta velocità Giarossa 96-27 in Trenitalia, previsto in partenza alle ore 15:25 per Napoli Centrale, oggi non sarà effettuato. Annuncio vitale. Il treno straordinario regionale delle ore 14:54 per Frascati partirà con un ritardo previsto. Salamat po, ma'am. It's me, Chay. Sa iyong pagdating sa aking live. 36-4-5-9 di Trenitalia e le ore 14:48 provenienti dalla Chiesa Centrale e l'arrivo al binario virtuale. Attenzione, a non allontanarsi dalla linea carta. Annuncio cancellazione breve. Il treno Castelli Romani regionale previsto in partenza alle ore 15:28 per Belgradi oggi non sarà effettuato. Laura! Informiamo i viaggiatori del treno Intercity 592 delle ore 15:30 per Trieste Centrale partirà dal binario Noese. Attenzione, il binario di Noese è ubicato oltre il termine del lanciapiede del binario 1.